Bernie, lehni. Hodnej, sedni. Hodnej. Bernie, pojď pac. Hodnej. Lehni, Bernie. Lehni. Lehni. Ještě lehni. Lehni, Bernie. Hodnej. Sedni. Popros. Popros, Bernie. Popros. Popros, hop. Hop, Bernie. Hop. Popros. Popros. Hodnej. Hodnej. Mrtvej, Bernie. Mrtvej. Mrtvej. Bernie, mrtvej. Tak je mrtvej. Pašák. Hop. Sedni. Sedni, Bernie. K noze. K noze, Bernie. K noze. Nini, k noze. Ty nevíš, jak je k noze? Pojď sem. Ke mně. Hodnej. Hodnej. Do boudy, Bernie. Do boudy. Mazej. Hodnej. Ke mně. Ke mně, Bernie. Sedni. Paša. Můžeš, Bernie. Můžeš. Hop. Hop, tady. Hop, Bernie. Hodnej. Tak si hodnej.